Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ, our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mapilang kapabaluan king pamangmukulat ng pisambang maragot. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask pachelul walong multa pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manaynayaking pila palugpisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lumupisamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan inke kayong contact tracing form. Tukyan maing asher kilo,
bangituro na ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilug at kilwal pisamban. Panayon tala ding ushers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangadyan ing ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iatchat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, total nandeng anggang malayamahit king pisangban. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form. Maya payabak po kay kayungan, miti pun tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Misang kapasalamatan ng William Yao, Mr. and Mrs. Luminoso Dizon, Andy Dizon and family, Annette and Isa Arojo, Apple Dizon, Adrian and Monet Briones and family, the family of the late Felicidad Manansala, Manyalak family, Noel and Weng Sibal and family, Irene Bagong and family, Lingat family, Manaloto family, Pantig Baltrush family, Iana Faith Katahan, Annalyn Escanilas and family, Feliza Flores, Mary Galos David and family, Oscar and Normita Calajao and family, Mr. and Mrs. Joseph and Gay Pangilinan, Froilan and Cheryl Manuel. Para king aniversaryo king pamiyaptasan dang puso, di Jesus and Lorena Laksamana. Para king Aldo aniversaryo ning Kayang Kebaitan, lalong-lalo na kang Romela Marie Santos. Para king physical ang pong spiritual pamipasalamat ng Uncle Pete Nepomuceno, Monsignor Francisco Lansang. Para king kayadwananda at pamanantabe ning Banal na Espiritu, lalong-lalo na Cari Fernandez family, Magat family, De Leon family, Mandap family, Dizon family, Pangilinan family, Kotchon, Balatbat, Presas, Simbulan, Dungka, Buwan, Belicario, Maneje, Santos and family, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Winnie Maria Baltrush, Helen Celso, Gladys Cochon, Dr. Gemalyn Gueco, Pilar Francisco, Rosana and Corazon Clark, Mr. and Mrs. Rodolfo Dizon and family, the Holy Angel University community,
together with their administrators, faculty, non-teaching personnel, and students. Apong Pio and Dimang Auring Bituin and family, Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda, Ernesto and Mila Dizon, Angelita Bautista, June and Eva Bautista and kids, Ariel and Angie Lorenzo and kids, Eder and Ainalyn Dizon and kids, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vito and family, Lot and Tine Kiambao and family, Joy Espino, Rizel David and family, Domingo and Midi Dungkay and family, Mr. and Mrs. Rizaldo Galang and family, Teresita Cruz, EMC Dental Group, M&E office workers, Zenny and James Tolosa, Mary Cristi de Leon and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Lea David Cordova, Vicky Manalili, Rudy and Lutz Dizon and family, RL Resorts and Leisure Park, Preeminent Barbershop, Infinita Baliza Spa, Mary Grace Jimenez Salazar, Diana Angeline, Jennifer Beltran, Billy Beltran and family. Para King Malagwarang Kapaldanan, the Father Larry Sarmiento, Sister Agnes Goyena OCD, Joanna Sheila Cruz, Monsignor Rustico Cuevas, Teresita Cruz, Robert Benjamin, Catherine, Maria Elisha Faith Henson Canlas, Fernanda Camaya, Leonardo Tayag Paclibar, Andrew Alfonso, Lucia Malyari, Wilma Reyes. Ganakan tala naman ding kalaguran tamong mayango na biye, lalong-lalang di Father Jesus Mariano, Reverend Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Father Venancio Samson, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laos, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Simeona Aison, Zenaida, Cecilia, Francisco, Zosimo, Josefina, Juliana Agustin, Jose, Alejandro, Eugenio Suarez, Nicolas Suarez, Jose Esmeralda, Abraham Tayag, Rosario de la Cruz, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresito Wilkerson, Alicia Viray, Noel Manyalak, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Alejandro Aison, Julieta Aison, Mario and Jesus Aison, Natalie Perez, Simplicio Perez, Ernesto Halili, Sherilyn Paras Antonio, Pacencia de los Reyes, Eric Joseph Baltrush, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Sr., Rosario Sicat, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Flora Sun, Francisco Sun, Rodolfo Malyari Dizon, Ariel Talens, Jimmy Andalus, Richander Gueb, Estelita Anderson, Ernesto Gieb, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Rosario David, Chodoro David Sr., Dennis Margot, Leon Ordonez, Valeriana, Antonia Pabalan, Richardo Pabalan, Avelino Coronado, Jose Ocampo Jr., Maria Teresa Trinidad. Pangaditala naman ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king pakaluluning Ginoo. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Mark Christopher M. De Leon.
Magsayatangan king Ginu samantarang parang alantayo ingnuan na Birhen Maria, karin banwa ding anghel alang patanat pagmasosyande at kapamilatana babyelang kapurian king anak ning Diyos. Anting metong balayan ng Diyos, makatipon tamo kilagining ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Kapatad, kambe ng Birhen Maria, isinupta mo ka ng kikatang puso ilugod kang Kristo, ing grasyano, mantabe, kakayungan. At keka antemurin. Kaluguran kong kapatad, kaniting aldo, pagmasasyan tayong kafiestan ning Hindu, ning halananggang sao. Mananasanang kapamilatan, ning panalangin, merito at kasaupan ning Hindong Birhen, ding egan-agan ng igagap tam kimbye, mitinan ng kasaupan. Bantang maging karapat dapat makiramdam king amano ning Diyos at magmasusi king banal na Eucharistia, king katahimikan, si Chantal na rin kaya katang kasalanan. Ginu, ikay miniye kaya kami king Hindu ning alananggang sao, Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Ginu, ika ay miniye kaya kaming maging Hindu miya ni Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ikay mamantabe kang Maria, king pamanyaw na kaya kami, Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, para tita sanang manatili king tapat a debosyon king Birhen Maria, hanggang idala na katamo king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O ginuming Hesu Kristo, biniyeme kaya kami i Maria ing sarili mong Hindu, bilang kaya kaming Hindu, baningatan na kami. Kapamilatan ning kayang sao, anting metong ay Hindu, milaw kesana king kaya kang obrang magligtas king yato. Itinganadwan mi, king kapamilatan ning ginuming Hesu Kristo ang anak mo, ama bibiye at magari kambe mo at ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Tagulele. King alang lunos ing Ginu siningtang nala ring sablang baryo na ning Huda. At lesak nala pati na ring kuta a depensa na ning bansa. Ing kayarian at ding pamuntok na kamarinayan bigdala nala. Ting makatwa ng lalaki ning Jerusalem, tayimik lang pakalukluk king gabun. At ting alikabok ka rin, karelang buntok at sako, ing makababal karing karelang katawan. Ding dalaga king gabun, pakarukula. Matakum mengaslakla, huli ning luwang mamagos karela. Ing lubko sa Skopje, metikal na ako, kening lungkot, uli ning kasiran adinatang karing kakong kabalen. Ding anak at ding bingot, mga lyula, karing dalan ning syudad. Danupan la at mau, aw sandoring karelang Hindu, mga sakabla karindalan, antilawaring sugatan. At karing indung kandungan, tunggal ditak daratang ing kamatayan. O Jerusalem, Jerusalem, apakamalan, nano'y kakong sukat sabian, makananura kang sa korwan, alapang migdusa, king antikaniting kabilyan, ing kekeng kasiran, at ing dayat malat amaleparan, ala nang masisinag pang kapanayan. Ding kekong propeta, bukod mong kalaraman, ing kekabalurang sabyan, pirait da ka
king panaralda, kapilan man era pepakilala, ingke kang pamikasala. Ulira, emo na ayisip pa, king kailangan ing sumisika. Osyon, bustan mong ding mismong pader mo, kulisakla king Ginu. Bengit aldo, bustan mong ing luwa mo, magus anti ing ilog. Gisanan mo ing kekang sikanan, king kikyak at king kalungkutan. Mibangon ka king kekabaning kabengyan, king Ginu, ulit-ulit manyambitan. Puso mo kekayang pakabuklat, manyawad kang lunos para karing kekang anak. Karing anak ang mga mate king danop, king balang sulok ning syudad. Ing amano ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, may kakalingwan kapilan man, balayan mong karela lilibakan. Ginu, eme kakalingwan kapilan man, balayan mong karela lilibakan. O Diyos, bakit sikwil mo kaming alang kapupusan? Manatili kawaring mua, kingkekang balayan. Ganakan may ingkekang balayan, apinili mo king panahon amalwat ng milabas. Inglay alidigtas mo, king pangayalipan, maging sarili mong mana. Ganakan may imbunduksyon, aking misan meging kekang tuknangan. Ginu, eme kakalingwan kapilan man, balayan mong karela lilibakan. Paindalanan mula at pasyalan, deting lugalo lubus may ngalasak. Siniradala kasalang ding sablang bage at tsuking templo. Karin king templo, tagumpe kukulyo daring kasalang. Karelang bandera tinasde, bilang tandaning karelang tagumpe. May ngarila karing taong kimbuntok manyutong, diksara landutong karelang palako. Ginu, eme kakalingwan kapilan man, balayan mong karela lilibakan. Ing sablang dinukit adutong, karelang sinira karing piko at palakol. Sila bande ing kekang santuaryo, lesakde at lepastanganan, ing banal alugal, anong nura simban. Ginu, eme kakalingwan kapilan man, balayan mong karela lilibakan. Eme sa kakalingwan, itang kasunduan mo kaya kami, mimiraling katampalasan, nuka ring manglugal. Emo sa paboren mi pakarine, ring malulupig. Payuntulutan mo, ing puryanda ka, ding kalulu at ding taong gipit. Ginu, eme kakalingwan kapilan man, balayan mong karela lilibakan. Aleluya, aleluya. I Kristo Jesus, ake katang talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing biye alanganga, king kapamilatan ning mayap a balita. Ing ginuman tabeya ke kayo, At keka antimurin, pamamasa kim mayap a balita at pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginu. Kalub ng Jesus, karin Kapernaum, linapit yakeyo imetong akapitan daring sundalong Romano at nga nang menyawad saup keyo. Ingalipan ko Ginu paralitikuyo, makarateyo ketabale at magkakasakit tiyo. Sinabi ng Jesus keyo, puntalan ke, baking uluan. Alipo nga ng tinutol ng kapitan, ako karapat dapat tanggap ke kayo, king kakong pibale-bale. Sabihan nyo niya mo po ingamano at nipaldan ne ingalipan ko. Pablasang ako man, tao kong makalalam au paya karingaliwa, at atin ko naman sa sakupan na sandalos. Nung sabihan ko king metong munta ka rin, muntayo. At kingaliwa, mekeni, lumapit yo. At nung yutos ko king kakong alipan, daptan mo ini,
daptano. May nga pamulalayo, Jesus, inyang dimdam na iti at nga na karetang taong tuki-tuki kayo, ing katutuan sasabihan ko kay kayo. E ko paikit kay numan king Israel, ing anti kaniting kasalpantayanan. Tandanan niyo, dakalang datang ibat king aslagan at king albugan, at makisulula kang Abraham, Isaac at Jacob, king kayarian ning banwa. Dapat karing anak ng Israel, dakala remiyugse king karulumduman king luwal, nung nukarin ing tangis at ngit-ngit ding ipan. At nga ng Jesus king kapitan, muli na ka, marapat ing kaya kang adwan, agpang king kapaniwalan mo. Kanita mo rin ing alipan ning kapitan kinayapya. Mintaya Jesus kimbale ng Pedro, karin disnanay makakera ing katuwangan ng Pedro, uling malagnatiya. Tela ne gamat Jesus ing matuwang babayi, kanita mo rin likwane ning lagnat. Mibangon niya at migsilbiya kaya. Inya mebengina, dela doreng tao kang Jesus, ding dakal ay alipanan ding demonyo, kimetong mong amano, apalwalan noreng mga rawak ay espiritu, at pepakayapa noreng sablang ating sakit. Gewa na iti ban matupad ing ulaning propeta Isayas, kinuha noreng kapanamdaman tamo, at dela na ing sabla tamong sakit. Ing mayap ng balita ng kayakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sa ating mga kaparokya na nakikilahok sa ating pagdiriwang ng banal na misa, mga kapwa bininyagan, mga minamahal kong bayan ng Diyos, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa ating buhay, sabi nilang ganyan, walang excuse sa taong nangangailangan. Walang mayaman, walang mahirap, walang mataas ang antas ng pinag-aralan, walang mababa. Dahil ang tao, hindi naman niya magagawa ang lahat. Hihingi, mangangailangan, at kakailanganin niya ng tulong. At sa experience din natin, pwede nating sabihin, sa ating paumpisa, ikaw ba, ano ang idea mo sa paghingi ng tulong? Mahirap? Madali? Willing ka ba o hinding magpatulong? Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating ebanghelyong nabasa, narinig natin ang kwento ng isang sundalong Romano. Kahit na siya'y humahawak din ng mga tao o may sinasakupan din siya, hindi siya nahiyang humingi ng tulong. Dahil, pwede nating sabihin, sa kanyang paghingi ng tulong, unang-una, inaalala niya yung kanyang alipin. Sa kanyang paghingi ng tulong, pinaparamdam niya ang kanyang natatanging pagmamahal at pagtingin na hindi lamang tinitignan ay alipin ang nangangailangan. Sa kanyang paglapit kay Jesus, siya'y natutong magpakumbaba. Inamin niya din kasi sa kanyang sarili na may mga bagay na hindi niya magagawa. At sa ikalawang parte ng ating nabasang ebanghelyo, ipinakita at inilarawan sa ating lahat pagpapagaling ni Jesus ng iba't ibang karamdaman. Una, pinagaling niya ang mother-in-law ni San Pedro. Pagkatapos, lahat ng may sakit na dinala sa kanya, mga inaalipin ng masasamang espiritu, na sa isang salita lamang ni Jesus na wala, gumaling ang sinasaniban. Kaya mabuting balita at paalala sa ating lahat ngayong araw, minamahal kong bayan ng Diyos, huwag kang mahiyang humingi ng tulong. Sa iyong paghingi ng saklolo
laging tandaan ang Inang Birhen Maria, lagi mong karamay. Siya ang lagi aantabay, tutulong sa iyo para humingi ng saklolo sa kanyang minamahal na anak. Kaya challenge sa ating lahat ngayong araw, laging tandaan, ang paghingi ng saklolo, ito ay palatandaan ng iyong pagiging mapagkumbaba. Sa paghingi ng saklolo, hindi ibig sabihin nun na nawawalan o nababawasan ang iyong pagkatao o dignidad. Dahil sa paghingi ng saklolo, tinatanggap mo sa iyong sarili, may mga bagay na hindi mo kayang gawin mag-isa. May mga bagay na mas madaling gawin sa tulong sa saklolo ng iyong kapwa. Kaya yan sana maging mabuting balita at paalala sa ating lahat. At pwede natin sabihin, assignment natin para sa araw na ito, kung sakali man nahihirapan ka, kung sakali man nangangailangan ka ng tulong, huwag kang mahiya. Lumapit sa iyong kapwa at magpatulong. At ikaw na natulungan, sana maging bukas din ang iyong puso at kaisipan sa pagtulong sa iyong kapwa. At bilang pangwakas, sabi nga naman ng dasal sa nobena ng Perpetual Help, lalong-lalo na sa part ng prayer for the sick, sabi niya ganyan, Lord Jesus, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayer for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Remember, in times of need, we have Mary to help us. In times of greater need, we ask Mary to intercede and to help us in asking the help of her beloved Son, our Lord and brother, Jesus Christ. Amen. Kaluguran kong kapatad, adwan tamo king Ginoo indi na nakatamong sapat akasalpantayanan, kalupa na ning kapitan at katapatan magsilbi, akalupa ning katuwangan ng Pedro, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Paraking Santa Iglesia, matampana sanang agamit in upayang pikatiwala ng Kristo kayo, ban aparas na ing mayap abalita ning Ginoo, hangga na ka rin mga rayong lugal, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ning balen, ganakanda sa king ing upayarang mamahala, binyena ning Ginoo karela, para king ikakayap ding karelang memalen, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring paralitiko, ding bulag, ding pile, ding sablang daralan kapag subukan, manakit lasan ng taong mong kayapan, at kasalpantayanan, amalyari lang apanaligan, lumingap karela, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami.
para kaya katamong ang makatipon keti. Matupad sa kaya katamo ing ulaning propeta Isayas. Kuwanan na ing Ginoo ing kaya katangkainan at pusana na ing sablatang sakit. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, amayo payang tutu, paratim kaya sanang iligtas king pamikasala at ikabus king sablang kaligaligan. Baling kaya kaming pamisip, amano at dapat, maging kalugod-ugod kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos ni Meto Sikloban, uling kingkekang kayapan tinggap ngayong tinape ay ang pangmikeka, tinape ang bunga ni gabunat ipagalaning tao, apara kaya kami magawang tinape ng biye. Mipuri ang Diyos kapelanman. Mipuri ka, Ginong Diyos ni Meto Sikloban, ulining kaya kang kayapan tinggap ngayong alak ay ang pangmikeka, alak iba't king ubas at pipagalaning tao, para kaya kami magawang inuman ng kaladwa. Mipuri ang Diyos kapelanman. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap ya arapan ni Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kiyang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, king kapamilatan ning Nuan a Virgen Maria, pagdalara kesa ng tula at kapayapan kay King Yato. Banding kaya kaming malukang ayin at panalangin. Dapat babo ning sabla, pagdalara kesa ng biye alang kapupusan. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo rin pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parat iyat numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kabang parangalan miyo ing Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang daily karing sablang babay, ing mal a Virgen, akya kang piniling maging indu ni bugtong mong anak, king kayo pa yan ng Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, maging tunay ng indu ning kekang anak, abay ne antimong sala ning Meto Yato. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, dayon makyabe alang tuknang babiya kapurian keka, at ngamingan sasabi. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos amayupaya, mitmuyang banwa ting yato king kekang ligaya, hosana king kakatas katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyo ning Ginoo, hosana king kakatas katasan. Tunay kapin, banal oy pa, ikayong panibatan ni sablang kabanalan. Uli nito, pagparalan pumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, maliyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Baya mi daon kusang loob kin pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat ya keka.
Piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo nga no, tanggapan niye ti ikongan at kananiye, itiya in kana kung katawan, ami dawon para kaya kayo. Makayan mo naman kay ba't ni Apunan kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat kay ka, at binyen yung kalis ka rin kayang disipulo nga no, tanggapan niya iti ikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alanangang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karang sablang tao. Banketo, mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ng kasalpantayanan. I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon niya keko iting tinapen ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ning pasalamatan keko, ing pepaliryan mo kaming matampang talak at arapan mo ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamuha mo, kay kamingan sanang mi sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming ating metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap ya king lugod, kamben ng Francisco kaya kaming Papa, i Florentino kaya kaming Obispo, i Pasiano kaya kaming Obispo Emerito, ting sablang Obispo, Pari, lalo-lalo na yung kaya kaming kura paroko, yamong Noli, ning kayang tabi a Pari, yapong Meg at yapong Marvin. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablameya mo na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen, induning Diyos, induning alananggang sao, kambe ng San Jose kayang esposo, kambe da rin apostola ding sablang santo, lalong-lalo na San Pablo, San Pedro, San Roque, San Vicente at San Nicolas, at ding sablang santo at tinupad kimal mong kaburian, king kekaba ning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keyo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. Ngeni, manalangin tamo mit mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kiyakatamo ning Ginoo. Ipami, At banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati kayang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alanganga.
O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king kanananggaw. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, bantabe sa kapilan man kaya kayo. At keka antimurin, Ipakita ang inimi ka kami itong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yato, mapadadla rin mayayawos king apunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat kasme nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Sagradang Reyna ning yato at banwa, beit may Kristo, ing talapagligtas ning ketawan. Mamilatan ka sana para king kekeng kapayapan at kaligtasan. manalangin tamo. Oy paming malugod, impamamilatan ning induning kekang bugto nga yanak, para timingan sanang pakinabangnan. Kapamilatan no, ikabus mo kami king sablang kaligaligan, at idake mo kami king kayang kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ngayon naman po, sabay-sabay nating dasalin ng Oratio Imperata. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick
with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Inginuman tabeya kaya kayo, At kaya antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, ing Ipa, ating Anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan, para ating atsulalam ng pamaningat, ning Hindu, ning alananggang sao. Salamat king Diyos. Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragon. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask pachelul walong multa pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungup isamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan in kaya kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilot, bangit turunan ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lumog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangadyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iatchat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, total nanding anggang malayamahit king pisangban.
Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form. See